Dari kayangan. Ya bunga rampai jatuh bunga mawar dari kayangan. Ya bunga rampai jatuh di tangan. Belajar kena kalangan. Baiklah baik, baiklah baik ada yang punya. Memang jali-jali si ronggeng inilah dunia. Kuci camat gamblang kromong keluarannya. Tarik besannya Bicang. Nonton pecun di pasar. Gombel nih. Gua makan kue ondenya aja deh. Jangan mati dulu dong. Ngapain? Yang penting pakai topeng dong, jangan mati dulu. Jangan bilang bayang. Suasana kaya. Ini gua kecap ini. Timbul deh tuh. Sang bango sang bango, kenapa bango gelap gelap? Sang bango sang bango, kenapa bango gelap gelap gelap? Mangkene saya gelap gelap, sang ikan belum timbul. Mangkene saya gelap gelap gelap, sang ikan belum timbul. Saya kagak lepas kerbu, perut saya merasa sakit. Lu kenal gue si Jampang jago dulu. Kumis melintang dada berbulu. Si Jampang terkenal bukan sekarang dari dulu. Memang di warung buat tukang hutang melulu lu tahu. Oh, Mayang Sari, lu ikut sama gue ya? Iya deh bang, ikut. Oh. Kalau lu kagak ikut, wah, saya sirna lu punya diri. Iya bang. Turun deh bang, turun deh, ntar dimatiin lagi. Ya kalau riam-riam manis si Bang Kayu. Bang Kayu. Ya, lu kenal gue si Jampang ya? Ya kalau jambu hijau jatuh di tanah. Diamlah diam Bang Jampang, sabar dahulu. Wah, gua udah nggak sabar ya. Sabar bang, ntar dia kaget dia mawar. Ya kalau jodoh masa kemana? Ntar ya Bang. Ayo deh. Asoy, asoy. Memang si Jampang ade si jago tua. Jago tua. Umurnya ada memang 42. Ya. Ayo. Memang si Jampang jadi jago belum pernah kecewa. Nggak pernah kecewa. Iya dong, masa kecewa. Jelas dong. Siapa bilang dia kecewa? Kalah-kalah main, pulang-pulang tabokin mertua. Ntar nggak dapet duit. Ya kalau laju-laju abang perahu laju. Laju sekali ke Surabaya. Lupalah kain Bang Jampang, lupa dan baju. Lu rasain ya, lupa baju ya. Janganlah lupa kepada saya. Iya. Tali benang, bajang-bajang bertali benang, ambil tulang baunya sangi. Dia gampang menjadi senang, nona sayang hadinya. Dilihat gampang menjadilah senang, taklah tahu kena adiknya. Hari ini. Tarik kemana ya? Iya emang benar. Kapan rapat saya rapati, sudah rapat di ruang-ruang. Diam dapat saya dapati, nona sayang hadinya. Diam dapat saya dapati, sudahlah dapat sampai dibuang-buang. Lagu apa nih ya? Teh manis, mungkin sedap aja nih. Ayo dah, gua mau dengerin kunci jamat di Gambang Kromong ini ya. Gua buang yang punya nih. Pak Mustafa ini ya yang ada. Minum kopi mana gulanya? Ayo dah. Sayang, disayang. Koyan. Ngapa sih, No? Sedih rasanya ayo kalau denger kamu dua, Koyan. Apa yang lu pikirin? Makan adek. Tapi cuma hanya makan aja, Koyan. Tapi hiburan saya rasanya kurang, Koyan. Dari itu makanya kudu sabar, kita orang rumah tangga. Cukup sabar saya, Koyan. Ya. Sudah dilepas jangan terkena. Ya sudah jadi orang lain. Ayo deh tarik deh Sani Wicang. Enak kencingan mah. Bisa aku nggak bisa kan gue. Nggak bisa. Ya lagi dulu memang sudah dibilang. Terima hati buat apa? Tarik si Manis. Dari Bandung sampai ke Doksu. Emang Sampai di Jogja yang membantu pulang. aku aja. Ya hatinya yang mulutnya palsu. Mulutnya dia hatinya palsu. Kagak boleh dibawa mati. Kalau mas muda jangan dipalu. Kalau dipalu jadi suasa. Orangnya muda pemano jangan terlalu. Kalau terlalu timbul binasa. Ya ilah, ini jalan kaki nih dari kampung nih mana banjir begini. Rumah gua kebanjiran. Banjir apa ya? Iya. Mana ngerobok airnya lagi. Berangkat jalan dari Kapuk Raya. Saya bawa rombongan tidak emas namanya. Saya main gambang kromong kunci camas, senang hatinya. Dapat perintah dari Pak Mustafa, memang namanya. Saya main gambang kromong kunci camas, senang hatinya. Saya dapat perintah dari Pak Mustafa, ada namanya. Saya main gambang kromong merasa girang. Jamuannya juga saya kagak berasa kurang. Saya main gambang kromong merasa girang. Jamuannya juga saya bilang kagak berasa kurang. Kita main gambang kromong. Kagak sembarang barang. Kalau pantungan kita enak didengar orang. Saya main jambang kromong kunci camas kagak sembarang. Kalau mainnya kita benar biar enak didengar orang. Saya pulang main dari Kebayuran. Oh, dari Kebayuran ya? Iya. Tahun baru Imlek Jambang membuat hiburan. Saya pulang main dari Kebayuran. Tahun baru Imlek bakal hiburan. Saya pesan sama keponakan buang sampai pakai aturan. Jangan sampai kita mengalami semua lah kebanjiran. Saya pesan keponakan buang sampai pakai aturan. Jangan sampai kita mengalami ini tahun lah kebanjiran. Lagu apa sini Pak Manong nih? Lagu Stambul kok ya. Stambul nih? Iya. Ya elah rasanya puser pada ngebet bener nih ya. Oh bisa aja. Saking enak-enaknya nih. Bisa juga begitu kok ya. Iya. Kamu kok bisa aja nih cari gampang ini. Oh iya bisa aja rasanya. Iya, cuci emas lagi. Ayo deh kita nyanyi. Oh ada kayaknya. Ayo deh. Umpame burung saya mau terbang buat menyusul si jantung hati. Emang jauh dia. Kan biasanya di beteng. Robek kantongnya. Siapa yang tahu racun? Tahu racun koyan jangan dimakan. Gua kagak tahu. Bisa terbuka satu Rusia.